Dzień dobry, Zbigniew Stonoga. A cześć, Stonoga. Reda, witam Stonoga, siema, yo. Coś się popsuło, nie było mnie słychać. Kurwa, Zbigniew, ty. Dole wazer, żebyś kurwa zdech na raka, ty śmieci jebany. Ocie kultury. Łzami mordę. Co ty mówisz, chamie? Łzami mordę. Słuchaj, odcięty na plecie. Ty sobie mordy z tobą dobra, nie wycierasz. Dobra, trzeba kogoś zmutować, dobra. Na chęci wyjść, kurwa jebane ty kondonie. Mordę tam kurwa. Gaz dalej, skurwy syn. Zdaję się spokojnie, nie pij. Dziękuję. Nie warto było, kurwa. Nie warto było zrobić nic, co by się... A, szkoda, kurwa, gada. Szkoda szczepić ryja, naprawdę. I ty poszła pić klawiatur, żeby to ogarnąć. Może Zbysiu się przewiezie z panią Ferrari. No lubię czasami pozapierdalać. Musisz przedziałkę zmienić. Puknąłbym ją. Dobra, rej tam. Słabe masz bindę i tyle. A ja jeszcze lubię, ty. Zapotrzebamy się w bani wiesz o tym, nie? Ocie kultury. Ja ci też nauczę. Nie, no chory, zostaw go. Piękny kurwa jesteś, piękny. Słyszałeś, piękny jesteś. A to nie ty Zbychu chyba, nie? Ty puszczasz tylko. No to szybki jesteś ty. Weź Buziek, Stonoga śpiewa tego. Jedziemy pozioło. Bo z kraju ma tacy. To wy kurwa Polacy. Polacy. To wy kurwa Polacy. Ale po prostu jedziemy was Polacy. Polacy. Wiesz co to znaczy? To wy kurwa Polacy. Panie Zbigniewie, czy jest pan Zbigniew? Jest pan Zbigniew. Mazurek przyszczy z wami. To się strasznie zadar. Panie Zbigniew, mam do ciebie takie pytanie. A co o tym? O kaczorze myślisz, Stonoga? Jak tam u niego twoje znajomości lecą? A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę. A powiedz mi, tylko tyle, nie? Co myślisz na temat PO? My, kochani, zwykłe polskie społeczeństwo, różnimy się tym od tych tak zwanych elit, że pijemy za swoje, a oni piją za nasze. Dziękuję. Dobrze, dowiedzieć. Co z tym Mercedesem, panie Zbigniewie? A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę. Z kisem. No fuj podobno. A powiedz mi, lubisz anal? Ocie kultury. Dobry typ. Ej, bo mnie Sylwera wyrzuciło przez pi... Tak to... To naprawdę. No. Puknąłbym ją. Nie, to było dobre. A jak ja pana, na pana nie głosowałem, to co pan zrobi? Ale ja tam. Ale wypraszam sobie takie słowa. Piękny kurwa jesteś, piękny. Zbysiu, powiedz nam, co myślisz o Zusie? Bo z kraju ma tacy. To wy kurwa Polacy. Bo z kraju bez pracy. To wy kurwa Polacy. Ruszyjący walczy. To wy kurwa Polacy. Wiesz co to znaczy? To wy kurwa Polacy. Ziomek jest dobry, nie? To jest mój bu... Zbigniew, zaraz spokojnie. Bo grasz jak noob. Właśnie, noobku. Dobra, nie znasz, bo się zesnasz.
przez was, kurwa, chuje. Nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście chuje. I trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą narodowych kurwów, nieudaczników. Rozumiecie to? Rozumiem. Tak, panie generale. A wam, kochani, którzy się głosowali na mnie, którzy się wspomagali mnie, dziękuję. Nie ma za co, kompletnie. Ja nie głosowałem na takie odspala. Ojcze kultury! A ty czemu pan jest takim nałogowym masturbatorem? Pan jest analistą. Słuchaj, odcięty na plecie, ty sobie mordy z tą nogą nie wycieraj, bo w tą mordę to ci napluć można. Chcesz nachalać ci w ryj, kurwa jebane, ty kondonie? Można, kurwa, każda coś czas by się poruszy. My, kochani, zwykłe polskie społeczeństwo różnimy się tym od tych tak zwanych elit, że pijemy za swoje, a oni piją za nasze. Ja też za swoje piję, kurwa. Mi nie da. Boże. Wysiu, to kiedy na flaszeczkę się umówimy? No właśnie, kiedy? Pijcie, kurwa. A na kogo będę w końcu głosował? Nie wiem, jak było z wyborami, ale po tym, co mówił prezydent, to nachodzi mnie taka myśl, że poradzić panu temu harcmistrzowi głównemu Polski, że tak rano stanął przed lustrem, przycisnął mocno jaja na walki, zastanawiał się, co opowiada. A może szklanka zimnej wody? Nie dziękuję. Paluchy, analuchy? Pijcie, kurwa! Ja myślę, że to polskie, kurwa, głupie społeczeństwo, te kurwa, banda imbecyli, która głosowała na tych kurwów karakanów z PiS-u, to jest jakieś, kurwa, nieporozumienie. Ja widziałam takie... Też tak znaczy, sądzę, wiesz, na Protos mi nie byłoby sensu głosować po raz kolejny. Coś się popsuło, nie było mnie słychać. Powtórzę jeszcze raz. Co pan chciał powiedzieć? Kurwa, chuje, nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście chuj barci. I trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą... Ale spokojnie, panie Zbigniewie! ...nieudaczników. Panie Zbysiu, tylko spokój nas uratuje. Co za dzieło? Nauczy kultury. Może na pan się nauczy kultury. Co pan to? Co ty mówisz, chamie? Też wychodzę. Daleczka. Pozdrawiam was, kochani. Dziękuję za wsparcie. Do miłego. Wiesz co, zmień kurwa zęby albo stelaż kurwa czy podpory w mordzie. Co ty mówisz, chamie? Rozumiecie? Widzę kolega niedostrojony życiowo. Słuchaj, odcięty na plecie, ty sobie mordy z tą nogą nie wycieraj, bo w tą mordę to ci napój można. Chcesz nachalać ci w ryj, w kurwę jebane, ty kontroluje? Morda tam, kurwa, graź dalej, skurwysynku. No, miłego dnia, skurwielu. Jakbyś miał wary rozjebane o komin. Chcesz pozdrowić publiczność? Jakieś pół miliona cię zobaczy. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. A babcię i dziadka? Dziękuję, do widzenia, bye bye, sayonara, xd. Na razie, frajerzy. Łatwiej jebłem. Jeden jest dobry. A łatwiej jebłem. Ej, nie no, ja mu dam normalnie VIP-a na miesiąc. Dziękuję. Dawem, mówisz od razu, kurde, wlepię wszystko. No właśnie, ja powiem. Panie Zbigniewie, wypierdzalaj za bramę, raz, kurwa! Zajebisty był, mi się podobał. Fajny troll. Fajny bindy, kolesie. Tyle bindów, co ja nie widziałem nigdy w życiu.